Ni Sümi küpüghü ini akemi kümtsü lau velavi. Hiye Akashvani Kohima, ni Sümi küpüghü ai küthü lo 55 he akilono hutuani. Asa kithe Tokavi Jimomi no nongu lau pitsüni ani. Atughushi asa kithe akhotoko aktsüla tsoko baghi pitsüni. Nagaland Fire and Emergency Services wu Inspector General Nilasa Sophie no pikeu ye state lo ami peghikeu vecho akhea tsütsü 100 crore 1 no 4 khalo ameqive ani ipi. Center no pikeu ye Primary Agriculture Credit Societies ye Pradhan Mantri Kisan Samriddhi Kendra kholo kihisüve nie ani ipi. Union Health Kilonser Dr. Mansukh Mandaviya no pikeu ye aghakhulo MBBS 100,000 asale 176 ikughiva ipi ani. Itheye asa kitheko küpasü ghi pitsüni. Ighina Capital Convention Center Kohima lono Nagaland Fire and Emergency Services Association, NFESA lo Silver Jubilee khakikhi ho koa kelo Fire and Emergency Services wu mijekütsü S Kiusumyu Yimchunger ye Hoho huthupetsükemi eno ampemi qolau toshetsü ghi ampemi qolau ita akümla kivi shekibe ghi azu hau masaki ipi. Nagaland Fire and Emergency Services wu Inspector General Nilasa Sophie no pikeu ye küsa kusho eno amekighi kutomo sholucheni ikemu akhotono ami vecho shiküpsa sholukeu pachi ipi. Pano pikeu no ami vecho shiküpsa sholukeu ghenguno state ye akhea tsütsü 100 crore 104 khalo ameqive ani ipi. Eno state lo fire station 48 avihupu shiakeu lo itehi ye 21 ani ipi. NFESA wu alakümpiu Kenny King no 1996 lono amqo huthukeu tsa pitsü. Gholono akimchiqo lekhitsei mijekütsü S Kiusumyu no Jubilee wu vesülo ngo athigho khakhitsü. Center yepekaye Primary Agriculture Credit Societies, PACS pesü Pradhan Mantri Kisan Samriddhi Kendra kholo kihisüve nie ani. Aghakhulo PACS asale 100,000 shou ani. Cooperation Ministry ye ato kilonser Narendra Modi wu Sahakar Se Samriddhi jukusho shikupuni ke ghenguno akhoto 500 luluvai ipi ani. Ministry no piakeu ye PACS pesü organic fertilizers akhotono organic ghima and liquid fermented organic ghima qopa pesü pekkhave nie ani ipi. 300 hipaqo ye ighina New Delhi lono Union Cooperation Kilonser Amit Shah ngo Chemical and Fertilizers Kilonser Mansukh Mandaviya pama küptsaki thiuno lulu. Union Health Kilonser Dr. Mansukh Mandaviya no pikeu ye aghakhulo MBBS 100,000 asale 176 ikughivai ipi. Pano pikeu ye 8895 MBBS undergraduate 100,000, medical college 50, 30no government eno 20no private college ishi khashino kükhava tsai ipi. Kükha kelo aghakhulo medical college 702 tovai. Ighina Wokha lo First 1000 Days Program khakikhi shilu. Ahoholo Wokha wu Pangtong Ajit Kumar Ranjan no kuksütou shitsü. Pangtong no pikeu ye aküpüghü hipau vecho aphulomi eno aqo hoqo pelo atsala 1000 dolo atianli kishi tuchomujo saphe putuma sagino ighono akhotokei ipi. Paye aqoho eno health laphalo kümtsü kükha no asütsa hipau khila tsümasa keu tsa pitsü. District Program Officer RCHUIP Dr. Thunchangpeni Patton no pikeu ye atsala 1000 dolo atianli ye akükümsü ashaji eno thokha thua keu tükhüdokei ipitsü eno apaza vilo atianli tsaqoi rupkhulu masa keu rukto masa keu tsa pitsü. Schools eno colleges qo 25 Naga Battalion NCC kholo kihisüpe akimiqo mpetsü NCC qokiphe Assam Rifles Camp Wokha lono huthuvai. Timi 520 shou Kohima, Dimapur, Mokokchung, Mon, Tuensang, Longleng, Shamator, Noklak, Wokha, Peren, Phek, Chumukedima eno Phek district lono igheno sülani. Camp Commandant eno Commanding Officer 25 Naga Battalion NCC no pikeu ye camp hiye akhotono personality development lo jupukhu ani ipi. Eno NCC ye kütau industry qo sasü pekükha no ame agholo lono qokipeqo tsüni eno NCC shepe akimiqo pelo security forces, airlines eno hospitality industries qolo akümla ithulu pekepushi ghenguno pekithe ani ipi. Nongu no asütsa kithe Akashvani Kohima lono pikeu chuluva. Nongu no itaghi asütsa kithe hipau News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima lono ghi pikeu chulunani. Agholo akivi lono küsüghi jeli eno azamlu loksaqo shipuha eno ghasülo ke ghenguno Noklak District Zakhemi ye Zakhemi eno Safety wu Scotch Gold sakhu ithuluvai. Asakhu hiye wovekeu lo Noklak wu SP Dr. Pritpal Kaur Batra no eno Khuming pamano muzakhi mkutsü New Delhi lono o asakhu hipau lulu. Dr. Batra vecho Frontier District tiye Noklak lo aküpüghü kivi kutomo lusulu keu qo vecho no asakhu hipau ithulu ani ipi. Reserve Bank of India, RBI ye ighi nano panongu bi-monthly policy shupheva tsai. RBI Governor Shaktikanta Das no pikeu ye Monetary Policy Committee ye repo rate kilimono saje 6.65 lo khive ani ipi. GDP growth 2023 lono 24 no saje 6.65 lo khivai. Inflation ye saje 4 shou ikumoni ipi. Ghüka 2029 xachile vekeu tsalo Das no pikeu ye ghükami ye saje lopung khalo 2029 deposit shivai moaye kili luvai ipi. Eno Das no pikeu ye itehi ye ghüka kughu akithe tsüghü phenikeu küpüghü khumu kahai ipi. Indian mi agha khu kütau izu akimi qo pelo payment lo küpüna pe muni ke ghenguno RBI ye India lo ghükaki akimi qo pelo RuPay prepaid forex cards khakhilu peni ke puloza tsani eno hiye ashou ATMs, POS machines eno online merchants overseas qolo pe thalu nani. RBI ye non-bank prepaid payments instruments qo pelo ghi e-rupee vouchers khakhilu peni ke püghü pekthe ani ipi. Kighithimi alo kutsümi mqo pano lo punguno pikeu ye ampe 10:10 dolo aye khaye akülü abo 62 degree Celsius lono ikukithe ani ipi. 2013 lono 2022 dolo timi kümla vecho akülü abo 62 degree Celsius iku ani ipi. Eno hipa dolo carbon dioxide average annual emission ye pi dolo akichu 54 billion tons iku ani ipi. Nagaland ye peka ye ang Rajesh Soundararajan wu Secretary pesü Raj Bhavan wu Appellate Authority shivatsai. Right to Information Act 2005 kholo akeu toi Deputy Secretary Zisekole Kire pesü Public Information Officer and Section Officer Jochule pesü Assistant Public Information Officer shivatsai. Youth Resources and Sports wu Directorate ye North Western Railway Headquarter Jaipur lo aghilimi alokimi recruitment shini akeu pithive tsani. Recruitment hiye talent scouting quota kholo Group C ghili hipaqolo anani, hammer throw, boxing, wrestling eno shooting. Aghilimi pulokinimi ye NWR Headquarter Hiyam Jaipur lo küsal nani moya asabo kikihi toku abo abo 7543221 lo hipaqhi 15 zuno asa shiluvelo ipi ani. Lo 66 wu National Schools Games Delhi lo kive akeu lo Tenlo Iphom ye Nagaland jelono taekwondo KG 48 mqo lono silver toluvai. Atughiu ghili lo Tenlo ye ampe 16 Karnataka mi shou tolu. Akiniu lono Chhattisgarh mi shou tolu. Semi final lono Assam mi shou tolu. Eno final lo ye Haryana mi shou tomlave. Tenlo Iphom ye TM Government Higher Secondary School Kohima lo phiani, eno Sports Academy IG Stadium Kohima lo kihi küsümi lakhi. Kükha kilo Nagaland lono aghilimi pana tache. Gholono coach Visabiu Pese ye team manager Deepak Prasad no sasü wulani. Match kütau lo KG 45 mqo lo Thongti eno KG 63 mqo lo Numei pama ye atughu match lo ye tolu. Ikemu pama gha akiniu match lo ye Gujarat mi shou tomlave. National School Games ye ampe küthü tikhau no hipaqhi 6 lono 12 kuto Bhopal eno Delhi lono kivelo ani. Asa kitheko pikshaka veghi ta ghotlaki aktsala tsa pidesni. Nagaland Fire and Emergency Services wu Inspector General Nilasa Sofu no pikeu ye state lo ami peghi vecho akha tsütsü ghüka crore 1 no 4 khalo ami qive ani ipi. Center no pikeu ye Primary Agriculture Credit Societies, PACS ye Pradhan Mantri Kisan Samriddhi Kendra kholo kihisüve ni ani ipi. Union Health Kilonser Dr. Mansukh Mandaviya no pikeu ye agha khulo MBBS lakhi asale 1,07,000 shou ikughuva ipi ani. Itheye nongu no Bokoho ayemi qo milauno lejole phekeu chilnani.